List imetoka ya KeRRA ya national list, a total of 460 roads in Kenya, the largest amount of roads in Kenya, but unfortunately there is no single road yenye iko included katika Nyamira County. Mimi nataka niseme hivi na niambie wenzetu kama Your Excellency, nimesema hizi barabara ni 72 kilometers. Mheshimiwa wetu hapa Steve Mugaka amekuwa akitembea na Mheshimiwa Osoro. Mheshimiwa Osoro katika constituency yake wameweka barabara a total of 73 kilometers in one constituency. But an entire county has no single tarmac yenye itakuja kuwekwa. Mimi niwaambie, na tukiendelea kwenda mbele, hao waheshimiwa wetu wa Nyamira wanastahili wafikiria association yetu. Hatuwezi kuwa tunakuja tunafanya vitu za empowerment, tunapea watu 200 lakini hakuna nini barabara. Mugambi orore ipara ekogenda mokomoni, ipara ya Gekendo, ipara ya Kibirigo mpaka Magombo. The state in which those roads are, tunaambia wenzetu kwa serikali, hata kule pia North Mugirango ni the same. Wakiendelea kutafuta hii pesa ndogo ndogo, pia washughulikie mahitaji na maslahi ya watu wao. Hiyo ndio tunasema na sisi kama assembly na bantu bande banyamira tutate tuende no koti tutire ni process yonsi mpaka twabekeruki chipara cause na bantu banyamira na barumba sabeki chipara chaki chelami because we pay tax like everyone else.